banda kopi kera bono sakhi shwani soi rograna banda kopi sonjak pulisal ha he bono tak sakhi shungsna ke kerengai nai tungba jitin nesin video no nai tong nai takha bokuk songna haina khani pipeline hajang mungte khulum ya phawe teni ni video no haina katal ke senglai phisinai kha khaye teni video no rok sajak banai na hanai inke ang tabok haisingblai khagai tongo bag of kaijak bag hayao sin channel no japrofana kerengai nai tongnai rong kena nokbai khana masing ni jorao moi maisu eba keba banda kopi lai mani jorao angke zero chawani bangai watai jorarogo nargai chawani zero sajak nai chamung thatimung hi ang banda kopi phrawi phunok mani rok u banda kopi apro phrawi ti sainarang mani no na tabok jarpan watai sal kasangai tongo ke moisa khirok asani musugla hi banda kopi kerano sakhai sungna inke jarpan moisa khaisung ke lebo blai mang rojag hai boso tekle bole mama bangke tak hai sing ma thok tongman jora be hi hai sing blai no khaul na ha inke tak hai sing blai no moisa khe ro phrong ke bahai ke ro rok bahai ke ang banda kopi kerano sakhai sung kharok kisa phunok na inke kerengai nai tongbai desini channel no jole ro motor dal banda kopi kera ke sakhai sung mani moi tong ha ta kora hai sing lai tes pro soi te man hela ja khai sing lai na rosai rosnai sakhi bahai ka thaja ke phai tong ha thok ke hai sing lai bahai moto ke ge sakhi rong no ba sang jo to jan no go sumui chalai hai ade inke sakhi bahai ke sumur rok na asuk ya phan simi ke amoi thong na no phulok liata joto jan sumui sha sang ba joto silai ba hi yaro berma suda inke motor dal banda kopi kera ke sakhai sungmani or jaga tak bahai harwani hai sing blai roi ro ha inke dal rok kri inke sakhai sung pro phais ro wani he baksa thogan je kthang rok kutuk tong pro kisa rok loi ro bai ta inke dal rok nang bai angke thogan ji ro li ar jago inke tak hawa ro laisnai tini ni banda kopi kera sakhai hamoi sumani sawani re ding ha hi sekanda de ke ojong ti kung ha asuk patla bia asuk awang ga bek bia sekanda de ke mo sung khang ojong jak sogota kini rok be banda kopi kera rok phraina re ya khor rok tongbai ke phraina re gaisa khai rok sai ne be diang le thok jak kha khai ne rok thok jak bani na hanai tini ni banda kopi kera sakhai sumani video no lok pai phansim pai thuk jara kerengai nai taman bangai hai pai playa khani hamjak mangya phau